messieurs, bienvenue à Beer Show NB. Aujourd'hui, une belle émission spéciale, mais pas plus spéciale que les autres, mais dans le fond, on se dit, à chaque fois que tu bois une bière, c'est une journée spéciale, ça fait que c'est un épisode spécial. Dans mon garage, où est-ce qu'on est? Harmony. Harmony, belle place. Harmony. New Brunswick. On est Beer Show NB, c'est New Brunswick, c'est... C'est en arrière de Robertville. En arrière de Beresford. Côté de Bathurst. Tu veux dire, c'est pas loin. Combien de longtemps ça te prend à venir ici à l'ouvrage? Ouf! Sans arrêter. C'est à speed limit? Speed limit. On regardait ça legit, speed limit. Sur la speed limit, j'ai jamais essayé. Ok. Moi, après. 8 minutes. Ici, de chez nous. C'est quoi? À peu près. D'ici, à chez nous, il y a peut-être quoi? 8.5. Non, 8.5, 9 km. I don't give a shit. Beer. Yeah. Je me rends ici que je me rends. Il me semble que je commençais à des plates. Bon, qu'est-ce qu'on boit ce soir, ouais? Oh, précoce le gars, il ouvrait la canette. Ah. Aujourd'hui, une Sunshine Rider. Oui, ce qui est ironique parce qu'aujourd'hui, il n'a pas fait de soleil pendant tout. C'est ça qu'il y a. Mais il y a une chose, là. On n'a pas de bicyclette. Pas une de même. En son s'entend, ça, c'est une bicyclette comme du style. Ouais. Ok, fait que Sunshine Rider, qui vient de la brewery. Flying Boats. Non, ça j'étais confiant que je pouvais l'avoir. Ouais. C'est le brew. Pareil comme c'était les bulles qui sont de la toilette, là. Brewing! Brewing! Flying Boat! Une bière de Flying Boat Sunshine Rider avec une belle petite bicyclette sur l'étiquette. That's another test pilot series. Oui, c'est écrit direct là. It's a summer hazy ale. Summer Hazy Ale. Le pourcentage, il est... Oh, c'est une 4.1. Very light beer. C'est bizarre, tu vois ça, d'habitude. Tu vas y aller à 4, 4.5 ou à 5%, mais une 4.1. 4.1. Yeah. Quoi ça dit, là? Je sais-tu? Smooth, refreshing summer ale with light tropical fruit flavors and aroma. Be active and enjoy. Wow! Bon, on n'a pas de bicyclette, on peut pas faire ça. Là. On peut pas bicycler. Non. Tu peux faire du 4 roues ou du bicycle à gaz, mais pas du cyclage. Et te touche. Te touche. Te touche, hey. Ça brew. It's brewing. C'est boire. T'as fait un mess, là. C'était trop précoce. C'est pas sur caméra, c'est pas prouvé. Tabarnak. Ah, c'est on a le droit. Tabarnak! Hey, tu m'en prendras pas comme une canette, là? Je te dis, je fais plus de saison 6. Après ça, saison 6, t'as plus de fête. Pip, pip. Je veux dire, tabarnak, le style. Ah ouais, il faut. D'abord, tu dis pas ça tout l'épisode. Tabarnak, le style, collé, Saint-Cyboire. Ok. T'as trop de pro. Hey, la mousse est vraiment épaisse. Fais passer d'un beer float. Bon, on dirait que c'est bien là, comme, tu sais, dans les commerciales, tu vois ça à la TV, là. On dirait que c'est comme ce design-là, comme la même couleur, le même design de brou. Ah, mais les autres le voient pas, là. C'est correct. Je parlais pas ça, je parlais à moi-même. Tu es en train de couler off camera. Tu te montres les autres aussi. Moi, je t'ai demandé tout à l'heure si tu voulais mettre la table là. T'as dit non, ok? Fait que la table est Ben, là. dire que ça a l'air. Pas un magicien. Minute! Ben, surtout la mienne, là. Tiens, je vais te montrer, moi. There you go. That's a nice looking beer. Bon. Salut, Gilles. Bouge pas. Le bout qu'il m'a montré dans le nez. Bon. Non, pour vrai. Comme ça, c'est une bière de TV, ça. La bonne couleur, la bonne brune. Fait que c'est fake. Fake! Ça sent bon, non?
foggy en maudit, non? Mais c'est ça que c'est un Hazy Hill. What the hell? Des oiseaux, je disais? Des oiseaux cachés? J'ai la balle déjà. J'ai même pas pris une drink encore. Ça, c'est magique. Elle est meilleure que l'autre. Quel autre? Là, qu'on a goûté le Skipper's Mango Splash. Meilleur. Pour moi. Ben, je dirais meilleur parce que celle-là a plus un goût de bière. Tandis que l'autre avait plus un goût comme de. Un jus. Ben, c'est ça. Elle a plus comme C'est léger. un goût d'IPA. Ça peut-être cette histoire. Ça, c'est une nouvelle section à Beer Show. Ça, c'est une gaspille. Non, c'est une nouvelle section à Beer Show. On teste parce qu'on sait que tous les sous-longs fait un mess sur le couch. Fait que là, on teste quelle sorte de bière se lave mieux. Qui fait moins de tâches. Qui fait moins de tâches. De rien. Là. C'est dans du plateau. Là, je l'aime plus. Là, il est en train de faire du. C'est l'autre côté, dans la salle à côté. On en a qui fait des coups de premier soin. Fait que là, c'est le monde qui s'étouffe. Là, il est en train de. Il y en a un qui suffoque. Ouais, là, il est en train de. On a perdu un. Là, faire quoi qui est Princess Hey, t'as pas été pris. Ah. Non, pour vrai, je l'aime, ça, là. Parce que c'est une bière qui est déjà. C'était combien de pourcents qu'on a dit tout à l'heure? Une 4.1. It's a 4.1. It's a very light beer. It's good. I would see myself biking, yes, and going to the pool and having this would be excellent. Ben, pour vrai, 4.1, c'est rare, tu vois ça. D'habitude, c'est comme j'ai dit tout à l'heure. 4.5, 4.6. Ben, 4.1. C'est une bière déjà. C'est qui ce qui a décidé vraiment sur un niveau de bière, il fallait ajouter juste un. Ouais, mais faut pas oublier ça, c'est la bière pour faire du. Après une journée de cyclage ou whatever, tu peux boire ça. Okay. Moi, du cyclage, moi, du cyclage, c'est tu fais du 4 roues. Toi, cyclage, tu peux faire du biscuit à gaz. Biscuit à gaz. C'est ça. We're more. Puis en parlant, là, mon bicycle, là, il est en train de se faire remodeler. Remodeler? Ça va être un bicycle de car show sur mi-gelé, là. Faudrait qu'on ferait un épisode spécial sur mon bicycle. Un épisode de car show. Puis mon 4 roues aussi. Puis, anyway, dans pas long, on va avoir ça. Ah, puis il y a un autre ici, là, que je dis. Attendez, moi aussi, car show. Ben, on peut faire ça. Spécial car show. It's a light beer. I like it. It's something I would drink next to a pool or a lake or a beach. Or a lakeside. After a full day of four-wheeling or... Non, c'est comme l'équivalent d'une limonade. Ouais. Tu finis de travailler, fais chaud dehors, petite bière de même, ça rafraîchit. C'est bon. C'est pas pesant, c'est... Non, pour vrai, moi... Ça descend bien. It's something I would pas bad. Non, c'est un 8.4, 8.5. Moi, je donne un 8. Un 8. 8.5. 8.5. 8. Very enjoyable beer. Very light. Le goût, il reste pas. Doesn't stay in your mouth as other beers. Non, c'est bon. Yeah, Flying Boats Test Series. I like this one. The Skipper's Mango Splash. Yeah, but this one, Sunshine Rider, Summer. Ça, c'est bien, il y a un goût de bière dedans. Ouais, l'autre, c'est juste un jus. So, yeah. Yeah. So, elle sera de ben, oui. Ouais. So, there you go. So, see you guys on the next.
Beer Show NB. See ya. Bye-bye.